suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna panikuna kaynata kichaykaramchkanchik. Kunan isqun punchaw diciembre killaña mallay mama paqarin chunka punchawña yaqa 20 punchawllaña kay wata rikuchakunanpaq. Oh, punchawkunapas apurawanña tukuchkan. Estamos mes navideño, chocolatada, comparte, panetón, comparte, warmakunapaq, machuchakunapaq. Bien, apurawllama wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna, pero punta qallariypiqa saluditos para Emilio Flores desde Lima, Perú, chaynatari Félix Flores Quispe desde Barrio La Libertad, chay uyariwasqanchik kay programa mana vivo en directo tapas grabado chatapas uyarillama chaynaqa willakuykunamanña riki apurawman wawqillaykuna panchallaykuna kaypi kachkan precisamente machete mana fotonta churasqanchikchu ari wawqillaykuna pasan. Ahora sí. Wawqillaykuna pallaykuna kay Machente law kay ancha parakunawan lliw sullmarqarin qhawarinanchikpaq chayta imata chay ruwanchik. Ahora sí. Esta wawqillaykuna pallaykuna deslizamiento Machente pasayta Ah, es palo resbala, pues. Ah. Por el palo lo que nos hemos quedado, si no hubiéramos pasado, palo se ha incrustado. Ah, es palo resbala, pues. Ah. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaypi qhawaykullanchik wak Machente law sasachakuy sasachakuy chisimi pararon chay ancha pararusqanmi kunanqa riki kayna lluqllakuna puririrun rikaw chisi pararon allinchata wawqillaykuna pallaykuna tukuy tuta y kunan kay video qhawasqanchik ñaqa temprano chayamusqallanman La niña simple. Un hombre acababa de comer un trozo de Vamos a bajar un poquito el video. Aunque la imagen, aunque el video ya es pasadito, pasadito, pero igual, este deslizamiento siempre kachkan chaymi cuidado, cuidado. Kunan rimasunchik kay ima ninmi inteligencia de los quechuas, los andinos. Ari yachasqanchik hina kay TikTok, kay YouTube, en diferentes plataformas digitales, kay Facebook, chaykunapi siempre. Mana chayllachu, sino que kachkan plataforma china, chay sutintapas WeChat, WeChat. Lliwchu yachanchik, yaykuyta WeChatman imanchik. Pero achkasoñami redes sociales, plataformakuna wawqillaykuna paykuna achkaso riqsisqallanchik kay YouTube, Facebook, TikTok, chayqa rikaw Instagram, uf, pachakninpi wawqillaykuna paykuna. Chinapaqa propio plataforman kapun, rusukunapapas kakun, europakunapas kakun. Son plataformas, un montón de plataformas, redes sociales nisqa. Más riqsisqa nisqaypi kay YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, chaykuna más riqsisqa. Pero manam chaywanchu más riqsisqa kasqan wakiqkuna mana importantechu. Chinokuna mana ni Facebookta riqsinchu, ni YouTubeta riqsinchu, ni TikTok, na chayta riqsinchu. Aunque hay TikTok chino, TikTok chino, mana kay TikTok ninchiknachu. Imaynam chaykunamanta rimachkanchik, porque wawqillaykuna paykuna chay redes sociales nisqanpimi que qhawarichkanchik rika inventos chaykunata riki inventokunata y allinpaq wawqillaykuna allinpaq porque chaywan qawan chay tecnologiakuna facilinalla chay televisión qhawaptiykiqa imakunatapas motorkunatapas dronkunatapas maquinakunata carrokunata fabricaykarinku y motorkuna o yakuwan funcionaq motorkunata chay chay hidrógeno motorkunata electricidadkunatapas ya faciltinalla ruranku motor churaykunku yaku sequiallawan ruranku electricidad taksachinanpaq y pero igual igual qhawarinchik y chay llumpay allin riki wawqillaykuna panaykuna imaynanpi porque chaywan riki ya llaqtamasinchikkuna rikchaparichkan riki warmakuna habilidoso inteligente imata ruwarunku kay Huancavelica lawpi wawqillaykuna panaykuna moto arado moto aradora moto arado mana moto arado sino moto aradora bueno igual moto arado moto aradora imataq chayqa moto ya wawqi kay motocicleta chay iskay ruedayuqma qhipanmanmi churarunku riki takllata hinaptin imaynam buisa buispus ñuqanchik lawmanqa buiswanmi kaq huk lawkunapiqa watunku hasta caballokunawan asnokunawan mulakunawan chay wata igual buistin wataykunku pero ñuqanchik lawpiñataqmi buista riki wataykunchik waqrachanwan hinaspa apanchik qhipanta hatun riki yapustin takllawan igualito wawqillaykuna pallaykuna en vez de buis buis yapunanta nata motota motota wataykunku motota wataykunku motota churaykunku qhipanman takllata wataykunku ahí arado wawqillaykuna moto arado. Ah, kay habilidad wawqillaykuna pallaykuna habilidad, astucia, creatividad, ingenio sutinchasunchik pero ima sutiyuq sutinchasunñataq allinpaq wawqillaykuna allinpaq chaymi yapuykuna chakranta manaña gastanñachu tractorpi manaña gastanñachu peonkunapi. Yapun rikaw wakiqkunaqa hasta carrokunata chay carrokunatas modificaykunku bueno como redes socialespi kachkan rikaw planochakunapas ruwasqankupas kachkan chay maquetas nisqankuna o simplemente qawanchik ya faciltina chay ruwachkanku aunque kay moto arado llumpay simplichalla tecnología llumpay tecnología sino moto qhipanman wataykun takllata nada más, ¿no? Pero allinpaq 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 inteligente llaqtakunakuna rikaw kaynachkaspa kaynachkaspami hukkuna inventayta qallariykunqaku maquinakunataña. Igualito wawqillaykuna pallaykuna kay napas rikaw kay cargatapas apanku poleawan. A veces waqtakuna karu niki karu chimpanakuna y chaypaq kan kay un poco de tecnología wawqillaykuna pallaykuna distrito de Anco de comunidad La Victoria nisqanpi chay Churcampo Huancavelica chaypi rikaw waqtata manaña qhipinkuñachu llapa chay costalkunata manaña astawan poleallawanña poleata wataykunku chayllawanñam huqarinku costalkunata qaqakunata semillas en precipicio nisqan qaqakuna mantaruchkanku mantaruchkanku pallaykuna inteligencia inteligencia masinchikkuna abono abonota muhukunata apaykarinku cosecharuspapas seguramente kaynata riki oh costallaykuspanku apanqaku chimpachinqaku. Habilidad humana wawqillaykuna panichallaykuna ingenio habilidad manaña kunanqa niswanñachu manam sasam kay simplemente habilidad. Y chaypaq riki kay YouTube nisqankunapi TikTok o WhatsApp mayqinpipas o Facebook Chaykunapi riki kachkan modelochakuna riki wakiqkunapa rurasqankuna. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kutirisunchik chay paraman. Pasqanchik wak Machinte lawpi puntata pasaq, punta pasaq video manam actualchu, chayta aclarasunchik. Pero ichaqa chisi llumpa llumpayta parachaykamullarqa urqu lawkunatañataq lastaykullarqa wawqillaykuna kaqaya riki Apacheta wawqillaykuna pallaykuna Apacheta. Apachetapi hasta natapas ruwarunku, muñeco de nieve, chay artículo ruwanankupaq kusallaña. Etape comunidad Victoria, distrito Anco, provincia Kayqa riki. Manami kaytaqa pantarunchikmi. Ahora sí vamos a borrar. Bien, wawqillaykuna kayna riki achikyaykullan hasta urqunchikkunapas chaymi tumpa chirichamuchkan riki chisi parakun tukuy tutachallan parastin achikyakuykun wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, imaynataq chay para karqa? A ver, kaypi kachkan algunos videitos. A ver, videochanchikkunata qhawaykusunchik riki. Imaynas chay para kasqa riki. Kay, ahí está Pampa del ima chay. Ahí está Pampa del Aquino, wawqillaykuna pallaykuna para Chapi, ahí está. Kunan punchaw yachasqanchik hina riki 9 de diciembre, Batalla de Ayacucho, firma de capitulación, minchatinalla, pero chaykunata celebrana, escenificación Pampa de Aquino, por bicentenario riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero para achikyakurun. Tukuytuta paraspa para achikyakurun, antes tardellaman kichakurun. Parakun, parakun mana sosegaykuspa wawqillaykuna pallaykuna y kay escenificacionta malograron. Mama Boluartes hamunan kasqa ninku, ahí está, ahí está, algunas fotos, chay, algunas fotos, videos, ahí está, Mama Boluarte hamunan karqa nin, pero ichaqa naturaleza nichkankutaqa, según mensajes, naturaleza, ayacuchanokunata yanapaykullanchik, en vez Boluarte hamuptin rabianamanta ninku, rabiaswan karqa Boluarte chayaramuptinqa. Militarkuna, maytakuna, policiakuna, policiakuna para parapi ahí. Plasticomanta punchuyuq. Para incluso chayakamurqa riki ministrokunalla chayamurqa, imata chay ruwarunchik mana. Ministro chayamurqa wawqillayku, ministro chayamurqa, pero Boluarteta mancharachik mana helicópterochu, avión mana tiyamuyta atirqachu temprano seguramente. Pero ministro chayamurqa mayninta chayakamurqapas, o quizá chisirapas chayamurqa. Hinaspa kunan rirqa Pampa de Aquinoata. Y ahí está. Para riki wawqillaykuna pallaykuna hasta temprano qallarinan karqa escenificación, imata ima horatañam escenificación karun? 2 de la tarde chay horataña wawqillaykuna pallaykuna. Tardeñam escenificación En estos momentos se está produciendo una lluvia intensa en la ciudad de Huamanga y por supuesto también en el distrito de Quinoa. Vean, hacia el norte todo está completamente nublado. Ya ven cómo ni la propia naturaleza quiere recibir a Mamacha Dina, a la mamá de todos los peruanos. Mamacha Dinata para chaski chayamunchu hamunchu hamunchuqaya mamachaqa mancharikunmi mancharikun mamachaqa. Ay, yaqa las 2taña karqa escenificación chay para usyachaykuptin sumaqcha karqa escenificación, un poquito hemos transmitido batalla qallarisqanta chay parlasqankutaqa manam transmitirqanchikchu, pero ya chay para batalla chay kachkan acá un poco de video, este, bueno, qhawarirqanchik wawqillaykuna pallaykuna chaykunataqa manaña qhawasunñachu, pero ichaqa kay sachakuykunata qhawarinchik, ahí está. O, luego tenemos otro videito más, creo, de la lluvia paramanta. Ahí está. Imatan chay ruwakun. Tenemos problemas de imágenes, creo. Ahora sí. Ahora un poco de audio. Por los 200 años. Detrás de la Bien, amigos, nos encontramos en el distrito de Quinua, en la Pampa de Ayacucho. De esta manera se viene ultimando los detalles para la ceremonia por los 200 años, ¿no? El bicentenario de la batalla de Ayacucho. Aquí podemos mencionarles de que está lloviendo, ¿no? Está lloviendo y las personas justamente están con sus ponchos, con sus paraguas. Bueno, Ultimando. Wawqillaykuna pallaykuna Pampa de la Quinua rika kunan achillarun lliw Ayacucho. Ni avionpas ni helicópteropas tiyamunchu. Mamachatiña hamunan karqa, antes mana chayamunchu, rabiachkaswan kara. Allinpaq mana chayamunchu, ministrollam chayamuran, viceministro. Paykunallam chay una escenificacionta ruwarqaku. Mana chay pasakun. A ver, a ver, a ver, ¿dónde está? Ajá. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna ceremonia de bicentenario, más bien palacio llamantañam rimakachamurqa wawqillaykuna pallaykuna mama Boluarte. Chayqa kachkan un poco mensajenku mana chaykunata qawasunñachu. Pero palacio llamantaña rimakachamurqa. Ok, kachkan foto, chay churachaykusun fotota, ya está. Ajaya ha sido un triunfo obtenido en la batalla de Ayacucho, nin. Boluarte había prometido estar en Ayacucho y no ha llegado. Chayriki nin rika kay kachunya huklla kay huñunakuy. Batalla Ayacucho riki huk ejemplo, ni. Pero wakin nichkarqaku, allinchu mana hamurqachu batalla Ayacuchoman karqa kikinta nispa nichkanku. Bueno, insultokuna kakurqa chay transmisionkunapi, aunque moderadorkuna allin chayta borrachkarqaku chay mensajekunata. Boluartepi contrallanpiña lliw publicachkarqaku tantos mensajes todo ofensivos contra mamacha Boluarte, pero borrarqarirqaku. Borrarqarirqaku wawqillaykuna panllaykuna, ¿no? Y bueno, apakuykurqamá escenificación, sumaqcha karqa kunan wataqa punta watakunamanta más ordenado, más ima niswantaq actorkunapas más preparasqa, puntataq tukuruspaqa chiqikuruqkuña, mana huñunachakuykunku llapachanku puntunachakuykuspanku narqaku rika, himno nacionalwan despedirqaku ay batalla de Ayacuchota rika. No se escucha. A ver, ¿cómo no se escucha? Sí se escucha, mana asuykuchkanichu, sí, uyarikuchkanmi, sino queqa mana microman asuchaykuptiymi. Uyarichakuchkanmi. Saludos para Smith Conde. Gracias por escucharnos. A ver, manachu uyarikun, uyarikuchkanmi. A ver, vamos a monitorear. Microta karuchaman churaykuptiychusmi mana uyarikunchu. No, sí se escucha. No, disculpa, ¿sabes? Microtataqma karuncharuna, ya está. Bien, entonces, feliz sin mamacha Boluarte, escenificación kaykullarqa rika. Bien, kaykuna dejaykusunchik ari apakuykurqa batalla Ayacucho, aunque podemos ver la última partecita de batalla Ayacucho. Kayna apakuykurqa batalla Ayacucho, un poquito hemos transmitido. Al observar el avance por el centro de dos condujeron. Ahí está la parte final. por himno nacional. Estamos diciendo más veloz, más tukupaychan karqa. Ahí estamos, lo más chay ajá. Tukupayninta anata riki puyuchata huqariykurqa colorchata riki pukachata, ruyaqchata, pukachata, alta, banderita peruana. Pampa la quinoapa wak imagen gustaykullawarqa, sumaqcha karqa wak imagen riki. Bien, ahora sí pasamos a otro tipo de informaciones. Huk willakuykunamanña pasasunchik riki chay mamachallamantañaqa. Y batallakuchu manataq ancha kichwakuna festejaninchikpaq kasu kanchu kaykuna porque mistikunapami Españamanta rakikusqanku mistikunapa churin o españolkunapa churin Españamanta rakikurqaku. Kaypi repúblicata formarqaku riki y kichwakuna hinalla sarutiyasqakurqanchik hasta Velasco. Velasco kutiykachiwanchik pero Fujimori kutiykachipurqa lliw rantikurun riki Velascopa recuperasqanta. Kunan ñuqanchik kanchik hina allpanchikpi extraño, mana empresayuq, mana minayuq, nada, todo mina, todo huk lliw extranjerokuna qhipikuchkan riki kunanqa moderna esclavitud. Bien, huk willakuykunaman yaykusun nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay docente investigador wañukullanman kasqa riki carron wichiykullasqanrayku wawqichallay panichallay. Chay riqmasinñataqsi riki wañuy patanpi tarikullachkan. Kay wiraqucham riki kasqa tayta Edgar Martín Hernández Huaripaucar de la Facultad de Odontología de la Universidad Nacional San Luis Gonzaga de Ica. Pay wañukullasqa ari qayna punchaw chay accidente karusqa riki. Chaynataq compañantinñataq tayta Víctor Reyes grave riki hospitalpi tarikullachkan puka carruchan riki Waytarapiña, Waytarapiña riki jajata ripurullasqa pachak chankariyta riki, seguramente puñuysan riki, puñuysan wakpi atipaykachikurqa jajata ripururqa riki, puka autochawan hamurqaku hinaspan kutisqaku, kutisqankupiña chayqa wawqillaykuna. Llakiypaq riki kaykuna pasakun. Chaymanta riki ña Vicenten, manam kayqa riki Bicentenario no es, está bien Bicentenario, pero Juegos Bolivarianos, chayma, Juegos Bolivarianos. Juegos Bolivarianos na tukunña kunan riki kay datos nisqanta willarimuwanchik, ya está, un poquito vamos a ver. Y kaypi riki Perú primer lugar, llapa medallakuna ganakusqanwan, Perú primer lugar. A ver, 48 medallas de oro, 38 medallas de plata, 27 medallas de bronce y total 133 medallas nisqanta. Deportistanchikkuna ganaykullarqa wawqillaykuna pallaykuna, 113 medallas. Colombia segundo. Colombia ganawachkarqanchik qayninpi willakuptiyqa, Colombia ganachiwachkarqan primero qhipachanta qatichachkarqanchik un par de medallitas. Y kunanqa Colombia qipapi quedarullasqa, ahí medalla de oro 44, 44 medallas de oro. Ganachaykulasqanchikmi 48 mi kachkan ñuqanchikpaqa. Igual medalla de plata 35, Perú-pañataq 38. Medalla de bronce 16, Perú-pañataq 27. Está segundo lugar con 95 medallas, kimsan medallakunaña. Chile, tercer lugar, Perú, Colombia, Chile, Chile, allintataq riki participaykullasqaku, 30 medallas de oro, 22 medallas de plata, 19 medallas de bronce, total 71 medallas. Qipanchiktataq cuarto lugar, qatichkarqa riki Venezuela, Venezuela está bien, Venezolanokuna demostrayku riki capacidadninkuta. Hayka medallatam apakunku venezolanokuna, 16 medallas de oro, 30 medallas de plata y 30, allinta medallataqa lograrusqaku, son 30 medallas de plata. ¿Qué tal? Ganarusqaraq Chilitapas, pero oropi perderusqa riki. Ahí están. Medallas, medallas. Chay pasaron. Igual 30 medallas de bronce, total 76. Ganarusqaraqmi Chiletaqa, Chile tiene 71 medallas total, Venezuela tiene 76, pero oropimi perderusqa. Chaymi cuarto lugar mandarachikusqa, mientras Chileñataqmi 30 medallas de oro, mientras Venezuela 16, pero total medallas hay 76 medallas, chaynata ganakurun. Y quinto lugar está Ecuador con 9 medallas de oro, 11 medallas de plata y 31 medallas de bronce, 51 medallas total. Sexto lugar está Bolivia, tawa medalla chayta de Bolivia apachakusqa, pichqa masyata asuykuna, pichqa medalla de plata y 19 medalla de bronce, total 28 medallas. Guatemala, Guatemala chaypi participaykurqa, 3 medallas de oro, 11 medallas de plata y 18 medallas de bronce, total 32. Bolivia está ganado Guatemala, pero oropi poco menos kasqa, que Bolivia tawa y Guatemala kimsa. República Dominicana igual, 2 medallas de plata, 2 medallas de oro y 7 medallas de bronce, total 11 medallitas. Y Salvador, Salvador casi penúltimo, 2 medallas de oro y 2 medallas de plata y 4 medallas de bronce, total 8 medallas. Chayta apakurqaku El Salvador y último Panamá. Pinqaymanñachus Panamá chayramurqa, total. Ni una medalla de oro, paqway medalla de oro kanchu, chullapas, medalla de plata es huk y bronce suya suqtacha, suqtacha yaqallam chaywanqa aypachasqa. Salvador tiene total 8 medallas y Panamá solamente 7 medallitas. Plata y bronce, mana orota apakusqakuchu. Peruano masinchikkuna quitaparusqa orota. Y kaypi qawanchik wawqillaykuna pallaykuna, solamente falta apoyo de empresarios, apoyo del gobierno. Kay medallistanchikkunata yanapaykunman olimpiadakunapi, huk lawkunapi kachkan tukuy rikchaq deportekuna. Chaypim lliw ganaparunman wawqillaykuna pallaykuna, sí, tenemos buenas corredoras, ¿ah? Como Gladys Tejada, Huancavelicana, achka kachkan wawqillaykuna pallaykuna, allin olimpistakuna, allin ganaqkuna. Paykunaqa kikin qullqichankuwan maytapas rinku, mana ni gobierno yanapanpaschu, pulladakunata ruraspanku, prestamukunawan rinku. Pero ganakamunkuya, kunanpas kaqay ganaykusqakumi kay Perú, Perú. Entonces, Juegos Bolivarianos, logramos tener 48 medallas de oro, 48, allinsu chay 48, 38 de plata, lliwchata ganarqanchik, y 27 de bronce. Perú es el primer lugar, claro, hina llaqtanchikpimi kachkan medallakuna quedananmi, imapaqñam qusunchik wakiqkunamanqa chay quedanan llapan medallakuna, pero igual felicitanchik riki wakiq medallistakunata diferentes países watukaykamarqanchik, kaypi qawarqanchik imayna chayamurqa chay llama olímpica kicharqaku, imaynata arirqaku, chaykunata qawarqanchik. Ahí están Juegos Bolivarianos. Kay punchawkuna siguichaykunqakuraqchu, clausurarunkuñachu, chaytaqa abrigaykuchkasunchik wawqillayku paqarinkunapaq, porque tukunan karqa rikun semanataraqmi, pero modificadosqakumi kay batalla Ayacucho tukunanpaq. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi. Media hora programacionllataña ruwachkanchik, ganawachkanchik horamiki. A ver, kay qatini willakuyta, imataq kay willakuy? De Elvia Barrios. Elvia Barrios, paymiki presidente del Poder Judicial, payriki nichkan mana ñuqanchik persecución políticataqa ruwanchikchu nispa riki. Imaynanpi toy Castillo riki riman riki, esta es persecución política. En realidad persecución política, pero payriki nin manam politicataqa ruwanchikchu, persecución políticataqa nin. Pero mama Elvia Barrios liykunata sumaqta terminonpi qhawaykuy. Tayta Castilloqa manam golpe de estado rurarqachu. Manam rurarqachu. ¿Dónde están los elementos de convicción? Chay abogado hinarqa. Los elementos de convicción chayta ya qawachiwayku, presentawayku. Chaynapi riki ñuqapas ari kaykunam kasqa chiqap elementos de convicción ninaypaq riki. Ah, porque falso acusacionwanmi tiyakuchkan tayta Castilloqa. Manam chiqap acusacionwanchu. Ah, porque golpe de estado kananpaqqa imaynam sapallayki golpe de estadotaqa rurankiqa. Manam rurawaqchu sapallaykiqa. Siempre kanan riki achka muyuriqniykukunapi. Aunque chaypichus quedakunchá. ¿Qué ha pasado? Nos hemos congelado. Imagen congelasqanchik. Ahora sí ya está libre chay medallistakuna kay. Bien, kunan Elvia Barrios manta rimachkanchik, ahí está. Entonces, wawqillakuna pallaykuna Elvia Barrios payrikinin nos vemos persecución política. Si bien es cierto, mana persecución política rurachkankichik, pero manam terminonpichu justiciachkankichik riki. Terminon justiciaptikichikqa Castillo hawapiña kanman, a ver, mana ima pruebapas kachkanchu. Mientras vacancia de Mama Boluarte, bueno, chaymantapas rimarin riki. Kay Mama Boluartewan karun riki retroceso nisqan riki. Pero nichkantaq. Bueno, creo que kay Mama Elvia Barrios sayapakuchkan kay derechaman riki. Bueno, más comentarios ya no ya porque ya rimanchik tanto, tanto kay asuntokunamanta. Mejor pasasunchik hukninmanña, a ver, hukninman, hukninpi nichkan riki kay Mama Boluartepa amigachanta, ex jefa de prensa, payta citaykurunku, namanta riki, cirugíanmanta riki, como jefe de prensa, yachankim haykapimanta haykapikamam ausente tarikullarqa Mama Boluarte nispa. Tapuykunankupaq riki citaykunku. Paymiki Susie Sato. Junio, julio killa, qayna wata, julio, junio, julio killa, o junio killa tukuy, chunka punchaw julio killa. Maypitaq Mama Boluarte karqa, qam rirqankichu chay, porque como jefa de prensa ima actividad ruwan Boluarte hinaptinqa qhipanta qatikachan riki. Llapa chay videokuna, fotokunata publicananpaq riki. Entonces chay 13 punchaw mayllapipas actividad rurarqachu chay tapunanpaq riki citachkanku wawqillaykuna. Chay punchawkuna chay uyachanta riki allichachikusqa riki, kunan se pasearon riki, pasñay pasñay riki. Bueno, qhawarichkasunchik kaykunatapas imayna haykayna puntaman purisqantapas tukupananchikpaq wawqillaykuna paykuna tukupananchikpaq. Aquí huk willakuyraq kachkan, suyachaykuchik. Mama Boluartes falsificarunman karqa firmata nichkan, habría cometido delito de falsedad de firmas diferentes actas del Consejo de Ministros, mamallay, mama. Sichum chayta verificaronqaku, ya la República allinta publicamun chaykunata, sichum chayta comprobaronqaku hinaptinqa ima pasarukunqa, quizás vacanciapas karunqapas rikaw. Tukuywan tukuywan wawqillaykuna pallaykuna qatikachaykullachkanku kay mama Boluarte. Según kay qhawasqanchikmi hina 5 punchaw julio killa wak acta wakna, 8 punchaw julio killa, qayna watawan rimachkanchik wakna firman diferente, ¿verdad? Diferente, ¿no? Y 10 de julio, a ver, 5 de julio la firmas, ah, cierto, wawqillaykuna pallaykuna. Falsificación de firma, Kaypiqa sumaq sumaqchata firmarusqa, kaypiqa nadallataña qachiykusqa. Dechantaqa yaq kaqchallataya. D ninqa kaqchalla kachkan, pero qatiqninkunaqa ya es diferente ya pues. Kay último 10 de julio igual wak D nin kachka igualito, pero astawan muy diferente, ¿ah? Mana kayqa riki chulla firmallachu, ¿ah? Sino falsificación de firma en documento de Consejo de Ministros wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi pruebawan qawachkanchik, chayna pruebawan rimaymi miskinqa wawqillaykuna pallaykuna. Imatama ninmi, ninmi, paymi nin, ninmansi kasqa, chay mana valenchu. Ah, mana ninmi ninmiwan kananchikchu. Nitaq creenanchikchu. Ah, con esoqa ripuchakunanchikpa wawqillaykuna pallaykuna paqarinsi kanqa paro, mamallay, mama. Pero Limapi wawqillay, mana kay Ayacuchopiqa. Limapis kanqa paro de transportistas, chaynata riki ANITRA, Asociación Nacional de Transportistas, willakaykamun, porque hinalla kachkan extorsión. Hinalla kachkan mamallay, mama hakapakuq hapirullawan, hinalla kachkan wañuchi, hinalla carrokuna kañay, y paqarinpaq parota riki citaykullachkanku, paqarin riki tardeman qhawarichkasunchik imayna chay paro kasqa apakuykurqachu manachu. Chaykunata riki qhawarichkasunchik. Entonces, Limapi kaqkuna wawqillaykuna pallaykuna ya prevención, prevención está programado paro. Paros paqarin kanqa, trabajo chaykinchikmi rinaykichikpaq más temprano ya lluqsiychik. Chaynapi riki anki transbordokunawan imakunawan ruraspapas destinoykiman chayanaykichikpaq. Chayna kachka asunto wawqillaykuna pallaykuna chaynapuni kakullachkay asuntokuna esoqa ripuchakuni samachakuni. Aquí tenemos también noticias internacionales. Pero sawapaqña churasunchik noticias internacionales. Bien, kaykamalla karqa kay programallanchik, ripukullanchik.